Azul merra fell-awen i tikkelt nniḍen, d abrid n leslak i d-yuɣalen ɣer ɣur-wen. Nessaram d akken neqqimet, nesɛeddit lewqat igerrzen jmiɛ s tdukli. Ihi kunwi, kunti i yennumen akka tuɣem tanumi tettɣimem-d yid-neɣ, nessaram d akken ad nesfayed yeɛni s lewqat-agi-ni, ad neḥfeḍ u ad nernut ad neddut ɣer zdat, imi abrid n leslak mazal-it ɣezzif, mazal-it yettkemmil. Kamal akked Urezqi, aql-iken yid-neɣ ula d kunwi, ɛeslama-nwen. Sslam n Lmasiḥ fell-ak. Tazwara ad fkeɣ kan sslam i Newwara, weltma-tneɣ Newwara akked urgaz-is Arezqi yettilin di Valenciennes. Nutni ttɣiman-d akka yid-neɣ, ttwalin-aɣ-d, ɛṭi-ten ṣṣaḥa, ad sen-nefk azul d ameqqran, ad sen-nini, yeɛni, tafat n Lmasiḥ fell-awen. Ad hduɣ daɣen i tadwilt-agi gma-tneɣ Malik yettilin di l'Alsace, netta yeqqar-d si Bujimaɛ, yeɛni Wagnun. Ladɣa ad farṣeɣ tagnit ɣef atmaten n Wagnun, imi aṭas n yimdukal i nesɛa dinna, dɣa Dda Lɛerbi truḥeḍ akkin. Ihi, sslam n Lmasiḥ fell-awen. Ad nuɣal kan alamma d tadwilt-nneɣ, ad nkemmlet ɣef wayen yeɛnan les relations, lɛalaqat gar imasiḥiyen yettuqehren akked wiyaḍ, akked wid i ten-iqehren, yeɛni akkagi, wid, axaṭer nenna-d di ddunit llan wid yettuqehren ɣef ddemma n liman-nsen. Akka, Kamal, ldi-d awal d amezwaru. Bɣiɣ ad d-iniɣ dakken aqehhar, nekk cukkeɣ, ahat tcerkeḍ yid-i ṛṛay-agi neɣ tikti-agi i sɛiɣ akkagi nekkini, liman di Lmasiḥ icudd diɣen ar uqehhar. Ilaq ad nẓer belli mačči d lɛibad, mi ara iruḥ yiwen ad ibeccer awal n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, neɣ mi ara yuɣal yiwen d amasiḥi, ilaq ad nẓer belli yeffeɣ-d deg ufus n Cciṭan, yekcem deg ufus n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Neẓra belli mi ara d-teffɣeḍ deg ufus n Cciṭan, Cciṭan ur iferreḥ ara, ur k-yettaǧǧa ara ad d-teffɣeḍ deg uxxam-is, alors ad k-id-iḍfer di sya, amek ad k-id-iḍfer. Alors d acu ara yexdem? Ad k-d-yessendeh lɣaci bac ad ak-qehren. Nekkni s imasiḥiyen, imenɣi-nneɣ mačči d imdanen, imenɣi-nneɣ d tnezmar n ṭṭlam. Amek amasiḥi yezmer ad ineɣ s tnezmar n ṭṭlam? Aba, deg mi ara iṭebbeq awal n Sidi Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad ibarek win i s-ixeddmen akken ḍḍer, laxaṭer nekkni leslaḥ-nneɣ s imasiḥiyen mačči d ajenwi, neɣ d leklac, neɣ d les tanks, lameɛna nekkni leslaḥ-nneɣ d tira iqedsen, d ayen i d-yuran deg wawal n Sidi Ṛebbi i d leslaḥ-nneɣ. Yura-d dakken leslaḥ umasiḥi, awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d am ssif iqeḍɛen ɣef snat leǧwahi, akken tewteḍ ad d-tawiḍ fell-as. Neẓra belli aṭas i iɛerḍen akkagini ad xedmen, ad qehren liman amasiḥi, aṭas i iɛerḍen bac ad ssufɣen lɣaci deg liman amasiḥi, lameɛna ur zmiren ara. Imasiḥiyen i iɛeddan di leqrun-agi diɣen aṭas i d-yekkren bɣan ad ten-ssufɣen di liman di Lmasiḥ, qehren-ten, lameɛna nwala belli simmal ad ten-ttqehhiren, simmal nutni ad ẓeddmen ar zdat, yeɛni ad ttbecciren awal, yeɛni ad ttɛeggiḍen s waṭas, ad ttkemmilen tudert-nsen di tudert-nsen tamasiḥit. Ihi nekkni daɣen ass-agi ma qehren-aɣ, d yiwet la génération neɣ d yiwet n tsuta gar tsutiwin i iɛeddan, aql-aɣ yewweḍ nekkni lweqt-nneɣ ma nettuqehher, ahat ad d-lalen wiyaḍ diɣen ad ttuqehren, imi annect-agi-ni, ɣef akken ttwalaɣ nekkini, icudd ɣer liman di Lmasiḥ. Axaṭer, ad k-d-iniɣ ayɣer. Xaṭer Cciṭan d acu i yettwali? Cciṭan yettwali belli asmi neffeɣ di ddunit-agi nekcem tigelda igenwan, neɣ nekcem ar lǧennet. Alors Cciṭan ad iɛreḍ akk amek ara ɣ-issebɛed ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, axaṭer akken d-iqqar uqeddac Bulus, liman-nneɣ yesɛa la récompense, yesɛa, amek ara d-tiniḍ, yesɛa tiririt. Voilà, Sidi Ṛebbi, mi Sidi Ṛebbi iweɛd-aɣ nekcem lǧennet, mačči s lexdayem-nneɣ, lameɛna s liman-nneɣ di Lmasiḥ. Ma tebɣiḍ kan, i tsemḥeḍ a Karim, bɣiɣ ad d-ɣreɣ yiwet n tseddart dagini. Di Tira Iqedsen, ad d-iqqar kan, argaz-agi d tterka, yesker ccwal gar wat Isṛayil n ddunit merra. D netta i d ameqqran n tejmaɛt n Inaṣiriyen. Wagini imasiḥiyen. Inaṣiriyen neɣ imasiḥiyen. Bɣiɣ kan, amek ad d-iniɣ, ad d-abrijiɣ, parce que teẓriḍ lweqt iḍiq-aɣ. Alors, kkateɣ kan amek ad d-hedreɣ au maximum di kra n lweqt. Ihi, dagi d aqeddac Bulus, asmi i yumen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nwala belli deg iger n teflas lekdeb. Lekteb i d-gren, qqaren-as At Isṛayil yesker ccwal gar wat Isṛayil n ddunit merra. At Isṛayil llan di Rrus, llan di Ccinwa, llan imeḍqan ur ten-yewwiḍ ara ɣer dinna. Yerna gren-d lekteb fell-asen, nnan-as icewwel-iten. Tis snat, Bulus jamais yerfed ajenwi, jamais iqehher yiwen. D acu kan i ixeddem? Ihedder. Yeqqar belli d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, netta i d Mmi-s n Ṛebbi, d netta kan i izemren ad wen-yeɛfu ddnubat-nwen. Akken i qqaren akkenni, ahat ad s-tiniḍ i yiwen, Sidna Ɛisa Lmasiḥ iḥemmel-ik, ad s-tiniḍ, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yebɣa ad k-yeɛfu ddnubat-ik, d wagi d aqehher? Ayagi mačči d aqehher. Tura ma d agla awal d aqehher, d acu ara d-inin widak izellun, widak i ineqqen s les clashs, d acu ara d-inin deg-sen wigini? Yak akken qqaren, tura di ddunit-agini, ama di tmura n l'Europe, ama di tmura n l'Afrique, ama di Marikan, ama di l'Asie, heddren akk ɣef tugdut neɣ la démocratie. Anda-tt la démocratie-agi ma d agla yiwen ur yezmir ara ad d-imeslay? Ma d agla yiwen ur yezmir ara ad d-yini d acu i yettemxemmam? Ihi, amasiḥi ass-agini, tin zemrent ram ttɛaraḍent bac ad t-susment, axaṭer ẓrant belli deg umeslay, imi ara s-tiniḍ i yiwen amen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad k-yeɛfu ddnubat-ik, axaṭer ma d agla yumen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad yettwasellek akken i yettwasellek umasiḥi-nni. Or que cciṭan, justement, ur yebqi ara ameslay n tidet ad d-iffeɣ deg imi amasiḥi. Ayɣer? Axaṭer cciṭan yesɛa aṭas, aṭas d imelyaren i yeddan yid-s, d imelyan i yeddan yid-s, ur yebɣi ara yiwen, ur yebɣi ara ad d-iffeɣ si tqeḍɛit-ines. Yebɣa akk ad ten-yawi ar tmes. Nekni s imasiḥiyen, justement, nebɣa ad s-d-nekkes tirwiḥin-agi cciṭan, ad tent-nawi i Sidna Ɛisa Lmasiḥ, bac akken ad tent-isellek. Ihi, ad nwali belli imenɣi-agi meqqer, ma d agla yella uqehhar, nekkini ur wehhmeɣ ara. Nekkini, imi ara ttwaliɣ ass-agini d acu i iḍerrun di ddunit, d ayen i d-ittaken lǧehd, axaṭer ẓriɣ belli Sidna Ɛisa Lmasiḥ qrib ad yuɣal, u cciṭan dima yettɛaraḍ bac akken ad isusem imasiḥiyen, bac ad ten-iqehher, bac wigi ad kecmen ar tmes. Tanemmirt a Kamal. Ma seqsaɣ-k-id akka s kra isteqsiyen, ad tjawbeḍ? Ma zemreɣ. Kamal, segmi tessneḍ Sidna Ɛisa, teskiddibeḍ? Ttaxreɣ-as. Mi ara yili teqqareḍ-d tidet, tenniḍ-d tidet, tettgallaḍ? Ur ttgallaɣ ara. Ihi dagi teṭṭebbiqeḍ awal-nni n Sidna Ɛisa i d-yennan, init wi, init ih, mi ara yili ilaq ad tinim ih, init ala, ma ilaq ad tinim ala. Akka. Akka. Ad uɣaleɣ alma d Arezqi, imi awal, yeɛni, ɣef wid yettqehhiren, wid yeṭṭalamen akka imasiḥiyen ɣef ddemma n liman-nsen, yeɛni, yura dɣa même di tektabt iqedsen, Sidna Ɛisa d-yeqqar, ferḥet mi ara yili kkaten-ken-id, qehren-ken, ɛettben-ken ɣef ddemma n yisem-iw. Ṣṣeḥ, yenna-d awal-agi di leḥmala, s leḥmala, d ayagi d'ailleurs i yessawḍen aṭas n yimdanen i yefkan tudert-nsen i Lmasiḥ, axaṭer imeslayen-agi yiwen ur yezmir ara ad ten-id-yini. Zik, ccariɛa n Musa teqqar-ak, dent pour dent, œil pour œil. Yeɛni, tiṭ ar tiṭ, tuɣmest ar tuɣmest. C'est-à-dire, ma yexdem-ak-d yiwen ciṭuḥ n ccer, ad s-terreḍ. Ma yella irgem-ik-id yiwen, ad s-terreḍ, ma iwet-ik-id yiwen, ad s-terreḍ. Mais Lmasiḥ yusa-d, yenna-ak ala. Xaṭer ma yella akka d ccwal ad nernu, am win yettnernun zzit i tmes. Yenna-yak, semḥet i wid i ken-iqehren. Ẓẓallet fell-asen. Nekkni, d ṣṣeḥ, ilaq ad neṣber dayagi, xaṭer akka i d-nenna akka, Lmasiḥ iɛedda-d seg wannect-agi, d netta i d Ssid-nneɣ. Ma iɛedda-d seg wannect-agi, ayɣer ala ur d-nettɛeddi ara nekkni? Ma nɛedda-d deg wannect-agi ula d nekkni di lɛaḍima ad nɛac, di lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. D acu kan, daɣen di Lɛehd Aqdim, ma nuɣal-d ar teqsiṭ n Abṛaham, ma tecfiḍ, yenna-yas, ad barkeɣ win ara k-ibarken, u ad neɛleɣ win ara k-ineɛlen. Mačči, ur d-neqqar ara d dent pour dent, mais ad twaliḍ kan ttaṛ yettuɣal-d i Sidi Ṛebbi baba-tneɣ. Yeɛni, d Ṛebbi i d bab n ttaṛ, wa. Yenna-yak ad barkeɣ win ara k-ibarken. Ur k-yenni ara barek kan win ara k-ibarken. Yenna-yak ad neɛleɣ win ara k-ineɛlen. Meḥsub, ma nuɣal-d ttaṛ i baba Ṛebbi. Ad s-d-ɛiwdeɣ. Ttaṛ i baba Ṛebbi. Sɛiɣ yiwet tseddart akkaki, am tseddart-nni n sgellina, n tedwilt iɛeddan, bɣiɣ ad d-iniɣ. Di Buṭrus, tabrat tamezwarut n Buṭrus, deg yixef wis sin, taseddart 19, yeqqar-ak: D ayen yelhan i win iṣebbren mi ara iɛeddi fell-as lbaṭel ilmend n ṭṭaɛa-ines i Sidi Ṛebbi. Ma tettwaɛaqbem imi txeddmem kra n wayen n diri, ma yella tṣebrem i wannect-agi, anwa ara ken-icekkren? Meḥsub ma yella txedmem ayen n diri, tettwaɛaqbem fell-as. Tewwim-tt-id, tuklalem. Dɣa ad txellṣem. Meɛna, ma iɛedda fell-awen lbaṭel, mi txedmem ayen yelhan, tṣebrem, d ayen yelhan ɣur Sidi Ṛebbi, ɣer wannect-agi i wen-d-issawel Sidi Ṛebbi, ɣer ṣṣber yeɛni, axaṭer Lmasiḥ s yiman-is yenneɛtab fell-awen, yeǧǧa-yawen-d lemtel i wakken ad teddum di later-is. Netta ur nednib ara di leɛmer, ur d-iffiɣ ara lekdeb seg imi-s. Netta yettwaregmen, ur d-yerri rregmat. Qehren-t, ur d-irfid afus-is ɣer yiwen. Lameɛna yerra kullec gar ifassen n win iḥekmen s lḥeqq, yeɛni Baba-tneɣ Ṛebbi. Netta iɛebban ddnubat-nneɣ, yettwasemmer ɣef umidag i wakken ad nili am wid yemmuten, i wakken ad yili am wid yemmuten ɣef wayen yeɛnan ddnub, axaṭer ddnub ur yesɛi ara tazmert ɣef wid yemmuten. S wakka, tura ur nettɛici ara di ddnub, meɛna di lḥeqq, akken yura, di leǧruḥ-is i nesɛa ḥellu. Zik, tellam am ulli iɛerqen, ma d tura, tuɣalem ɣer umeksa yesɛan neɣ yettɛassan fell-awen, yettɛassan ɣef terwiḥin-nwen. Twalaḍ? Kulci gar ifassen n Sidi Ṛebbi i yella. Nekkni ma yella nettwaqehher, ad nerr tiswiɛin-nni, ad nerr aqehher-nni gar ifassen n Lmasiḥ, s leǧruḥ-is i nesɛa ḥellu. Lfahem fhem. A win yesmeḥsisen, ldi imeẓẓaɣ-ik ad tfehmeḍ. Voilà, d ayagi i zemreɣ ad t-id-iniɣ. D tidet, ini-ak ad tettewteḍ, axaṭer tenniḍ-d tidet. Alors, ma yella tettewteḍ axaṭer tenniḍ-d tidet, ayɣer ara tdafɛeḍ? Normal. Donc, d tidet-nni ara k-idafɛen. Axaṭer keččini tenniḍ tidet, tṭebbqeḍ ayen akken i k-d-yenna bab-ik. Tuɣeḍ awal i bab-ik. Akka, donc, eǧǧ bab-ik ad k-idafeɛ. Akka i d-tenniḍ, tenniḍ-d ttar ad yuɣal i Sidi Ṛebbi. Donc, d netta i d bab n ttar, mi d mmi-s i telliḍ, ad iḥareb fell-ak. Ass-a neɣ azekka. Donc, lferḥ i win yenneɛtaben, win yesɛeddan akka iɣeblan, lmacakil ɣef yisem n Lmasiḥ. Kamal, tettuqehreḍ akkagi keččini di lpasi-inek, neɣ asmi i tqebleḍ Lmasiḥ di tudert-ik, tɛaceḍ akka kra n lmacakil? Nekkini, ad ak-d-iniɣ, deg uxxam-nneɣ ur d-ufiɣ ara iɣeblan, ama d baba, liqal iɛreḍ akkagi ciṭuḥ, mais après, ulac acu yexdem. Mais ẓriɣ belli dagini ffɣeɣ, dagi di Lpari xeddmeɣ l'évangélisation, neɣ ffɣeɣ ttbeccireɣ awal n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, heddreɣ-asen deg iberdan. C'est vrai que sebblen-iyi-d. Nnan-iyi-d lehdur n diri, yeɛni qerḥen-iyi, sxeṣren-iyi-d même lehḍra. Lameɛna nekkini imi ffɣeɣ ad becreɣ, ça veut dire, ẓriɣ belli cciṭan ur yi-yettaǧǧa ara tranquille. Ẓriɣ belli cciṭan i d-iceggeɛ wid ara yi-d-isebblen. Lameɛna nekk i d-uqeɛ ara lmeɛna, xas akken i yi-d-isebblen, nekkini ttbarakeɣ-ten. Ma ilaq ad nẓer yiwet n lḥaǧa, nekkni s imasiḥiyen nesɛa tamuɣli lqayet f ayen yeɛnan aqehhar. Ilaq ad nẓer belli, am akkagi i d-yura di tira iqedsen, nekkini ma d agla ttwaqehreɣ, tura ma d agla d-nefkan amdan, ma d agla yettwaqehhar, axaṭer yeḍlem. Yexdem-itt, ixelleṣ-itt. Tura, tella yiwet n lḥaǧa ilaq ad tt-id-nessulinyi akken i qqaren, aqehhar-agi ur yelli ara kan ɣef imasiḥiyen, lameɛna aqehhar yella ɣef wiyaḍ, axaṭer ɣef ddemma n lluɣa-nsen, lemtel, yella axaṭer, par exemple, ɣef ddemma la couleur de la peau, ad naf tamurt yesɛan akkagi la couleur d icebḥanen, ḥeqren iberkanen, kkaten-ten, kerhen-ten, le racisme et tout ça. Yella, llan wid iqehren tilawin, llan wid deg wayagi yakk. Nenna-d ansa yebɣu yekk-d uqehhar-agi-ni, ɣef ukud, yeɛni, yettuṭebbeq daɣen-nni uqehhar-agi, akken yebɣu yili lḥal, annect-agi d ṭṭlam. D ṭṭlam. Akka, Arezqi, ma tesɛiḍ kra n wawal ɣef annect-agi? S kra n win ay iḥekmen fell-ak s lbaṭel, neɣ win ay k-iḥeqren, win ay k-iɛefsen ddaw uḍar-is, d winna i mu qqaren aqehhar. Nenna-t-id yakan, aqehhar-agi mačči ama newweḍ ɣer tiyita ufus, neɣ mačči s wannect-agi, ma qehreɣ-k deg wul-iw, meḥsub sɛiɣ ixemmimen n diri, neɣ akka ḥesdeɣ-k s kra n leḥwayeǧ, akka-agi dominiɣ-k, akken k-qqaren. Wagi akk d aqehhar. Lukan ad nmuqel aqehhar-agi, mačči kan d imi mi d-tenniḍ akka, même igduden kkren ar wiyaḍ qehren igduden nniḍen. Tfehmeḍ? En tout cas, aqehhar-agi ur d-yekki ara sɣur Rebbi, d lmuḥal. Aqehhar-agi yekka-d sɣur uɛdaw-nneɣ, d cciṭan, d netta kan i yettqehhiren tirwiḥin. Ulac ur ken-yeɛriḍ ara amek ara yexdem i umdan. Seg wasmi i d-ixleq Sidi Ṛebbi Adem, yekkes-as, axaṭer Adem yekkes-as cciɛa-nni i Cciṭan. Axaṭer Cciṭan di tazwara yebɣa ad iṭṭef amkan n Sidi Ṛebbi, yebɣa ad iṭṭef akersi-ines, yessemɣer iman-is, yuli-t zzux. Netta yellan d l'ange, d lmelk n tafat, issufeɣ-it-id Sidi Ṛebbi seg wanda yettili. Alors, yufa-d amdan, netta umi yefka Sidi Ṛebbi daɣen deg ccɣel aṭas n lxirat, aṭas. Yusem, dɣa yettɛaraḍ kan amek ara t-iqehher, amek ara t-iḥqer, amek ara s-ikkes cci, amek ara s-ikkes lbarakat-ines, amek ara iqehher-it. Donc, yessexdam daɣen i yimdanen wiyaḍ. Ma nwala akka kra n lḥekkam neɣ kra igeldan, amek ara d-iniɣ, igeldan neɣ les généraux, aṭas akka, d rru'asa n tmura, irkul amek ḥeqren igduden-nsen, d ayen yessewhamen, vraiment, d ayen, même ad nesḥassef fell-as, axaṭer Sidi Ṛebbi yefka-d ar ddunit-agi, yal yiwen yefka-yas-d talqimt-is, yal yiwen yefka-yas-d ayen i s-iwalmen, mais amdan yettɛaraḍ toujours s tezmert n Cciṭan, yettɛaraḍ toujours amek ara yemḥeq wayeḍ-nni. Akka. C'est-à-dire, yella wanda imasiḥiyen ttuqehren ɣef liman-nsen, ttwaḥeqren, ttuḍeggren, ttwaɛefsen. Yella wanda ttwanɣan. Akka ass-agi, dɣa di tmura, di tmurt n Ccin, neɣ di la Chine, di tmura. Di la Corée du Nord, teswiɛt-agi, nekkini xaṭer nekkni nekk akked tmeṭṭut-iw nettekka akka ɣer yiwet akkenni l'association yettdafaɛen ɣef tmezgida yettwaqehren di ddunit merra. L'Église persécutée. Ouais, l'Église persécutée. Fiḥel ma ddreɣ-d isem-is, wid yessnen, ssnen-tt. Nettekka akka, nexdem meḥsub yiwet la cellule di l'église, tmezgida, nga ttili akka di tmurt-agi n Fransa. Nettẓalla yiwwas i waggur s ddemma n l'église persécutée. Ttawḍen-aneɣ-d akka les CD, les DVD neɣ tiktabin, anda d-uran akka, anga d-hedren ɣef les églises yettwaqehren, ad twehmeḍ. Xaṭer tmurt-agi, la Corée du Nord, ḥlil, twalaḍ cciṭan acu ixeddem, medden iderɣalen, amek xeddmen. Neqqen irgazen, neqqen même arrac, ttarran-ten à la chambre de gaz, akken ixeddem akken Hitler zik i wudayen, xeddmen-asen akka ass-agi, i les Coréens-agi. Mais vraiment, twalaḍ akka d acu i iḍerrun yid-sen. Lameɛna, ttḥemmiden Sidi Ṛebbi, cennun ccnawi di leḥbus-nsen, deg umkan anda ttraǧun lmut, nihni ttraǧun s lferḥ, axaṭer qeblen ad mmten ɣef ddemma n Lmasiḥ. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Walaɣ yiwen akken n DVD, d yiwet tmeṭṭut akken teqher, tettmeslay-d uqbel ad temmet, tceggeɛ DVD-nni, uqbel ad tt-nɣen tettṛaǧu, ad tcennu, ad s-teqqar a Sidi Ṛebbi, ḥareɣ melmi ara k-ẓreɣ, ḥareɣ melmi ara k-walint wallen-iw, xaṭer ma mmuteɣ, mmuteɣ i Lmasiḥ, ma ddreɣ, ddreɣ i Lmasiḥ. Voilà. Twalaḍ amek? Yeɛni, akken i s-yenna Sidna Ɛisa di Linǧil, yenna-yas, di leɛmer ẓriɣ liman am wagi di temdint neɣ di tmurt n Isṛayil merra. Tura, nekk daɣen wehmeɣ, yeɛni, s liman n tmeṭṭut-agi, nessaram d akken nettusawel-d yakk ad nesɛu liman am wagi, liman iṣeḥḥan, imi yenna-yas, ayɣer ara aggadeɣ lmut, imi lmut tuɣal-iyi d lfayda. Tuɣal-iyi d rrbeḥ. C'est-à-dire, d rrbeḥ, d rrbeḥ ad tt-id-rebḥeɣ. Donc, ma mmuteɣ, mačči d lexsara. Kamal? Akka gini. Tesɛiḍ kra? D acu kan ad d-iniɣ, leqher-agi, xas agi yiwen yettwaqher, ilaq ad nẓer belli ur nettdum ara. Aṭas, ma d agi ttwaqehren, ki llan déjà imasiḥiyen ttwaqehren deffir-i déjà. Ma d agi nekk ass-agi ttwenɛleɣ, llan wid ttwenɛlen uqbel-iw déjà. Ma d agi nekk ass-agi ḥeqren-iyi, skecmen-iyi lḥebs, ilaq ad nẓer belli déjà llan imasiḥiyen, skecmen-ten lḥebs. Tella yiwet lḥaǧa kan, ad ttuqehreɣ, ad ttuɛetbeɣ, ad ttwaṭṭfeɣ ɣer lḥebs, ma yella ukreɣ, qebleɣ. C'est-à-dire, yeɛni, uklaleɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ. Ma yella xedmeɣ annect-agi, uklaleɣ. Lqanun, akken i qqaren, condamné ccreɛ, tfehmeḍ? Maɛlic, ukreɣ, nɣiɣ, xedɛeɣ, skaddbeɣ, tout ce que vous voulez. Lameɛna, yeɛni, ad nwali d akken wagi d lbaṭel, iban. Ad truḥeḍ ad tewteḍ yiwen, ad t-tegreḍ ɣer lḥebs, ad s-txedmeḍ, ẓriɣ acu ad s-txedmeḍ, am akka xedmen gma-tneɣ, axaṭer yumen s Lmasiḥ. D ayagi i yexdem. Anda-t ccer, anda-t le mal, anda-t lexdeɛ? Karim, yenna-yak Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-yak, ur ttuggadet ara wid izemren ad nɣen lǧetta, xaṭer ur zmiren ara ad nɣen tarwiḥt. Wi izemren akka s akka ad ineɣ tarwiḥt? Aya, zemreɣ walbeɛḍ ad k-ineɣ akka, ad ineɣ lǧetta-ik, ad teffeɣ terwiḥt-ik, aniwer ara truḥ? Seg wid yettamen s Lmasiḥ, nekkni numen, neqqar-it-id, ttbut deg wulawen-nneɣ, nesɛa ttḥeqqiq deg wulawen-nneɣ belli xas nemmut, ad nidir i lebda. Ini-k, aggadet win ara yenɣen tarwiḥt. Win i d ṣṣeḥ. Ma temmet terwiḥt, ad truḥ direct ar lǧahennama, ad temmet i lebda. Anda akken llan imeṭṭawen, anda akken yella usemmiḍ ameqqran, anda akken tella tmes tameqqrant, kul wayen ṣṣenf n wayen n diri yella dinna. Nekk axir ad ugadeɣ Sidi Ṛebbi-iw, ad t-ugadeɣ axaṭer yezmer ad ineɣ tarwiḥt, ur ttagadeɣ ara amdan. D acu kan, zemreɣ ad k-id-nini akka, nekkni, awal-nneɣ ad t-nefk toujours i Sidi Ṛebbi. Taẓallit-nneɣ, allen-nneɣ ad wellhent toujours ar Sidi Ṛebbi, ad k-id-nenna tiswiɛin ad tent-nerr gar ifassen n Sidi Ṛebbi, d netta kan i yettwalin, i izemren ad ixdem kra. Nwali daɣenni di tektabt iqedsen aṭas akka imukan anda yura belli d tidet, win yeddan ɣef tidet yettwawet, yettwaɛfes, yettwaḥqer, yettwaḍegger. Axaṭer ma teqqareḍ tidet, atan txulfeḍ aṭas lɣaci. Tidet tettbeggin-d lekdub. Tidet tettbeggin-d leɛyub. Am tafat mi ara d-tbeggen ṭṭlam. Tfehmeḍ-iyi-d? Ad d-tbeggen, yeɛni, ayen yeffren di ṭṭlam, ha? Donc, d tagi, d acu-agi txeddem tidet. Donc, ṭṭlam-nni, il n'est pas content. Win yellan di ṭṭlam, iban-d, yeɛni, acu ixeddem di tuffra, iban-d. Daki d-rnu akka lḥaǧa, Karim, fuqar-agi, yella yiwen hagi, tella yiwet n cchada n yiwen umasiḥi, yenna-k yemma-s tettqehhir-it. Tettqehhir-it am netta am tmeṭṭut-is. Yenna-k ṣebreɣ-as, ṣebreɣ-as, yenna-d dayen ɛyiɣ, yenna-d nɛas a yemma bezzaf, yenna-k nniɣ-as aql-i ad ferqeɣ. Yenna-d, yenna-k nekk ttheggiɣ-d lqecc-iw ad ffɣeɣ, yenna-k nettat tettɛeggiḍ, teqqar-d ay buh ad teffɣeḍ deg uxxam. Yenna-d nekk ttxezzireɣ-tt-id akkagi, yenna-k ẓriɣ amek i fehmeɣ, yenna-k teqqar-d ṣafi tura kečč tebɣiḍ ad teffɣeḍ, ṣafi ur k-ttqehhireɣ ara, tfehmeḍ neɣ? Yenna-k tura kan amek cciṭan d acu i ixeddem, yenna-k mačči kan ad k-iqehher, yenna-k meɛna yebɣa ad k-ittqehhir kul ass. Meɛna-s ur k-yettserriḥ ara. Daɣen netta ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa, c'est que imi ara yili uqehher, d tameɣra n cciṭan. Imi ara yili yiwen yumen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ d lferḥ. Daɣen netta cciṭan, imi ara iwali yiwen yumen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, netta d imeṭṭawen ɣur-s. Tfehmeḍ amek? Belli ilaq ass-agi amdan ad iẓer, xas yettwaqehher, ad nexzer, ur ttxezzir amdan i k-iqehren. Xzer anwa i yellan deffir-s. Twalaḍ amek? Ilaq, souvent, lɛebd-agi yettqehhiren, agi d cwiṭan i yellan deffir-sen. D tin nezmer n ṭṭlam i ten-yettdeggiren, ɣef wayagi-nni i d-iqqar tira iqedsen, qqar-d belli, amek ad d-niniḍ s teqbaylit, mačči d idim akked tecriḥt i d win yesɛa ṣṣwab neɣ i d win nemjadal. Nekkni axṣim-nneɣ d cciṭan. Xas iqehher-aɣ umdan, nekkni ad t-nbarek s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yura deg wawal n Ṛebbi, yeqqar-as, mačči s tezmert-inu neɣ s lǧehd-inu, lameɛna s Ṛṛuḥ n Ṛebbi ɛlayen. Wigi d imeslayen yesseǧhaden, daɣen Sidi Ṛebbi yewjed i wakken ad d-yefk tazmert i win akken yettneɛtaben ɣef ddemma n yisem-is. Bien sûr. Axaṭer ladɣa Sidi Ṛebbi iferreḥ akter imi ara yili neqbel nettneɛtab s lferḥ ɣef ddemma n yisem n Sidi Ṛebbi. Amin. Akka ya Ṛezqi? Akka. Tura ma yella twejdeḍ ad ddmeḍ tagiṭart-ik, ha? Ad aɣ-d-tecnuḍ? Ad d-cnuɣ akka cwiya. Ad ɛerḍeɣ, akken i teqqar. Ad ɛerḍeɣ ad cnuɣ, ad d-sgembreɣ. Akka. Ouais. Kid yiwen n ccna ḥemmleɣ mliḥ, n Buɛlam. Cnuɣ-t aṭas akked gma Ɛmiruc, ssawḍeɣ-as sslam. Tikkelt nniḍen. Mi k-id-mlaleɣ ul-iw ɣer lǧiha-k imal, d kečč ay ḥemmleɣ ul-iw ɣur-k i yessawal. Mi k-id-mlaleɣ ul-iw ɣer lǧiha-k imal, d kečč ay ḥemmleɣ ul-iw ɣur-k i yessawal. Mi k-id-mmugreɣ ɣur-k mmuqleɣ, teẓẓleḍ-d afus-ik ɣur-i. Mi k-id-mmugreɣ ɣur-k mmuqleɣ, s yisem-ik tessawleḍ-iyi. D kečč ay ḥemmleɣ, d kečč ay ḍefreɣ. Mi k-id-mlaleɣ ul-iw ɣer lǧiha-k imal, d kečč ay ḥemmleɣ ul-iw ɣur-k i yessawal. Mi k-id-mlaleɣ ul-iw ɣer lǧiha-k imal, d kečč ay ḥemmleɣ ul-iw ɣur-k i yessawal. Tefkiḍ lehna i wul-iw, tṣeggmeḍ ddunit-iw, tekkseḍ fell-i imeṭṭi. Tefkiḍ lehna i wul-iw, tṣeggmeḍ ddunit-iw, dayen yekfa imeṭṭi. D kečč ay ḥemmleɣ, d kečč ay ḍefreɣ. Mi k-id-mlaleɣ ul-iw ɣer lǧiha-k imal, d kečč ay ḥemmleɣ ul-iw ɣur-k i yessawal. Mi k-id-mlaleɣ ul-iw ɣer lǧiha-k imal, d kečč ay ḥemmleɣ ul-iw ɣur-k i yessawal. Yid-k ad dduɣ kul ass, mi-k ad hedreɣ fell-as i win ur t-nessin ara. Yid-k ad dduɣ kul ass, mi-k ad hedreɣ fell-as, xad aɛdaw ur yebɣi ara. Yid-k ad dduɣ kul ass, isem-ik ad hedreɣ fell-as i win ur t-nessin ara. Yid-k ad dduɣ kul ass, isem-ik ad hedreɣ fell-as, xas aɛdaw ur yebɣi ara. D kečč ay ḥemmleɣ, d kečč ay ḍefreɣ. Mi k-id-mlaleɣ ul-iw ɣer lǧiha-k imal, d kečč ay ḍefreɣ ul-iw ɣur-k i yessawal. Mi k-id-mlaleɣ ul-iw ɣer lǧiha-k imal, d kečč ay ḥemmleɣ ul-iw ɣur-k i yessawal. Tanemmirt ya Rezqi, d ccna bninen, d ccna ḥlawen, d ccna yelhan. Nessaram d akken iɛǧeb-awen, iban. Donc, ccnawi-agi, ccnawi n Buɛlam. Ad t-ibarek Rebbi, ad t-id-ibarek Rebbi s lxir. Voilà. Newwi-d ameslay ass-agi ɣef wayen yeɛnan aqehher n imasiḥiyen di ddunit merra. Yeɛni nessaram d akken annect-agi ur d-yettili ara di tmurt-nneɣ, yid-neɣ, d wiyaḍ daɣenni anda bɣun ilin. Yeɛni, nettmenni kan ad yili leqder, ad tili lmufahama, ad tili tegmat, ad tili lxawa, tdukli gar yimdanen, ɣas akka mxalafen di ddiyana, ɣas mxalafen di tmeslayt, ɣas mxalafen di nnul, ɣas mxalafen di kulci. Lameɛna, tudert d yiwet, Sidi Ṛebbi d yiwen. Ihi, nnaṣiḥa-nneɣ i imasiḥiyen s umata, ur ttarrat ara s ccer i wid i ken-ineɛlen, barket wid i ken-ineɛlen, rnut, xedmet lxir i wid ara wen-ixedmen ccer. Ur reggmet ara kunwi wid i ken-id-ireggmen. Ẓẓallet, dɛut s lxir fell-asen i wakken ad afen belli ɣelṭen, i wakken Sidi Ṛebbi ad sen-d-yessefhem leɣlaḍ-nsen, yerna ad afen tidet ula d nutni ad ttuselken. Ur nesɛi ara aɛdawen d imdanen, lameɛna d ayen yellan deffir n yimdanen. Mačči d imdanen, c'est-à-dire i nekreh, nekreh ayen akken xeddmen yimdanen ur yelhi ara. Ihi, ay atmaten, neǧǧa-ken di lehna d lxir. Ayen i d-nettagem s imeslayen-agi i d-neqqar, nettagem-it-id si teɛwint n Linǧil n Lmasiḥ. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen.